Secretario de Relación Tupac Katari uksan irpxart'askaraki. Jilata Gregorio, aski jayp'ukipan, arunt'asiñäni. Walikiwa, nayraqatpacha ansti arunt'ama, hermana Juana, hermana Nancy, taqpachani, 90 departamentos, 20 provincias uksa tuquru mä jach'a arunta purt'irani. Aski jayp'ukipana, kullakita, ukhamaraki jilata. Jichhüruwa mä nanakasti, mä Federación Tupac Katari uksanwa mä cartera irpxarusipkta representante de Suyü Ingavi, jall uksata, mä congresota, mistsuta 1 y 2, jall ukatwa nanakaxa sarantasipkta, Tupac Katari, jall uka wali ch'amampi, janiw nanakaxa aksar uksarus alkatapkti. Jall ukatwa jichhüru mä kimsa, pusi mä crítica lurt'añ munapkta, como autoridades departamentales. Nayraqatpacha ansti Federación Tupac Katari t'unjataw jikxatasawapkta, pero como representante Suyü Ingavi, wali ch'amampiwa sartawata, hermanas, ¿no ve? Entonces, 20 provincias ukatxa wali mä crítica lurañjamawa a las autoridades prebendales. Hablaremos del hermano Alejo, uñt'aswaptwa por lo menos un mes más. Jall ukatwa, uka jilanaka wali llakiñjama, hay vecesaxa siguikiwa sarantasipki, maynir, maynir jalkatas chita qallunakjama. Jall ukwa nas sañ munta, amuyt'asipxam jilanaka. Jichhaw pachaxa ch'amxaraña, aka 20 suyu, 90 departamentos. Jiwasawa suma ch'amxarañasa, jall ukatwa wali criticañjama, jall ukat anchhita sista aka medios de comunicación, es Voz del Pueblo Aymara, jall ukatwa nanakasti jichhür purt'anita, mayacht'asinani, 20 provincias, sartanani, mä wawaki. Jall ukatxa arxatt'awañ munaraktwa por la justicia, jichhürunaka uñjtanwa, liberawayxapxiwa al hermano, janiw hermano iskiristi, jupaxa yaqha chitawa, es un colono, ¿no ve? Hermano Camacho, Pumari, ukax jiwas clase, pero alkatawayxiw q'aranakaru. Y Áñez, kunjams luray 2019, kunjams sarnaqawaytan, jichha ukatwa justicia wali k'umiñjama, jall ukat hay que descentralizar, yaqhat constitución wakt'ayañaw de justicia, wali jan qullqintakixa, janiw justicia utjiti. Chay empresario q'arakamayast jichhaxa althapisipkixa, Arcexa ni izquierdäkitix jilanaka. Jiwasarux engañaskistu, jupaxa q'aray kuna kawkhas rayisapax, qué provincia, a ver, jiskt'asnicha. Por lo menos jiwasax Kururux khuchuqatätanay, mä provincian, mä comunidadan. Jall ukat jathanitanay, hermanos, ¿no ve? Entonces, jall ukham jan sorprendiyasinaniti. Jall ukatwa wal criticta justicial, igualmente prensa. Kunjamas ukur chhukhunaqapxix, desde Chonchocoro, aka Alto, kuna mä Diosäkaspasa, kuna salvación solo, jall ukhama jani taqi prensakarakit, pero wali llakiñjama, hermanos. Hay veces jiwasa juttanxa, amukt'ayistu akham chiqpach arsustan uka. Pero ukuru uñjtanwa hasta Santa Cruz, jall ukakamakinwa en medios televisivos. Jall ukay wali thuthuñjama jilanaka. Sapa mayni, yo creo que janiw jan amuyusiriktanti. Kunas akhama pasistuxa jilanaka. Kullakanaka janiw sum jiwaspura munasiña utjiti. Uñisisiña utji, envidiasiña utji. Mayni jach'ar sayatixa, jall uka ratuki aynast'aytanxa. Jichha may isthaptapxi q'aranakaxa. Jichhaxa ya liberawayxapxi, jiwa jichhas, este, ijmanaka utji, iñu wawanaka ukamara jiwata utji, awkinakapï jiwa waynanaka illapt'at jiwaw, y ukanakasti jani justicia jiwastak utjit chiqa. Entonces, jall ukawa wali colerañjama, aka magistrados, autoprorrogados, chay elegiraktanwa, yo creo que wali reformañatanwa justicia. Jan ukax ukhamakipiniwa jiwas clase, janixa jiwas empresario ukstantix. Jall ukat jani jiwasataki justicia utjiti. Jall uka wali colerañjama, jall ukatwa naxa coleta, pero jiwasaw mä puriñatan, mä p'iqiru, mä presidente, jall uk lup'iñatanxa. Kuns camponakan luraraktanxa, jisk'a uraqit surcofiondot nuwarasisktanxa. Pero a oriente, nuestros abuelos habían ido, pues, guerra del Chaco, a defender. Jichha jall uka derecho reclamasxañarakitanxa, a oriente tenemos que migrar nosotros, volvernos también nosotros empresarios. Kunas faltistuxa, capital. Jall ukaki anchit faltistu, trabajiñ yatstanxay, ¿no ve? Ni jiwasa kunasas patronaktantix. Siempre hemos sido, uywa uywt'istan, yap lurastan, akan marka tuqis juttanxa, yatxatawaytan universidadanakan, pero jiwas sacrificiosampi, sapa mayni, ¿no ve? Jall uka arxat'añ munarakta, de tema de política, eleccionanaka, cha junt'uptarakiniw aka urunaka. Tema segunda vuelta, pero jaqix amuyunixiw jilanaka. Hay veces nax kulirtwa, sarapxi provincianakaru, thakhinak pintsunuwapxi, qullunak pintsunuwapxi. Janixa jan amuyunixstantix, nayra, jupanakax pensasipkiw sigue de siglo XVIII, después de colonia, jall uka amuyunikisipkiwa, pero uñjktanwa. Janiw nayaxskati, aksaru apoyanan, aksaru apoyanan. Amuyt'asinani, sum pinst'anani, wali ch'ik amuyunitan aymaranakax, quechuanak, las 36 naciones indígenas originarias. Jall ukharjama elección tuqut'añ munarak sum amuyt'asinan jilanak, jani t'ijnaqananiti, uka políticonakan qhipap. Jiwasa luranani nuestra propia política, akxarunakarusa, haremos, hermanos, nuestro propio instrumento. Jall uk nax anchit uka político tuquts arxat'awarakirista, porque q'añuchiriw sarapxi. Jilata, ukat partidos políticos ukanaka purt'aniti comunidadamaru, municipiomaru, ukat kuna propuestanaksa apanipxatayna, janikich purt'anipkix. Purt'anipxiwa, representantes utjiwa de provincia Ingavi por el partido de mä ampliado mistsutaw. Chiqasa jall ukhama jupas mä elección jall ukatxa la provincia es sabio, Ingavix más orgánico apnaqasiptxa, entonces jall ukhamaru sartayät. Pero purt'anipxiwa, taqi mayni yattanxa, mayni mä campaña alcalde tuqunikan lurapxixa, taqi kun wara wara si chuqanipxi, ¿no ve? Kuna ayr sayt'ayapxaspay, pero janiw ukhamar sarañaktan, kunsa chiqpach amuyump, sentimientompiti luranani chuymasampixa, jall ukhakiwa mä aka Qullasuy markxa irptanani, corrupción khitis, taqini, ¿no ve? Anchita uñjktanwa medios de internacionales, Bolivia está más conocido como un país corrupto. Khitis ukanak uñt'ayistux, jiwasan representantenakasa. Ukham ch'ikhi amuyun jilanakaxa, utjasktanay, pero no hay oportunidades. Kunat sistanxa, irnaqañampi jiwasax, sapüru, uka urut qamiristanxa, ¿no ve? Jani jiwasan propaganda lurañtakix tiempo utjaskiti, a la fuerza trabajiñatanay, jall uka hay veces amuyux utjaskiwa, pero maskpacha, phaxsimam, jall uka igual, cha tiempo junt'utuwaxix, ¿no? Con capitalismo. Sapa mayni kuns mä autitunis munaqtan, jall uka amuyusaxa. Ni jiwas pur ñanapt'asiñax utjitix, hermana. Waliki jilata, jichhasti jilata aruskipt'arakiñäni, jilata Nicolás Aspe. Mineri tuqut jichhüru arxat'añ munarakt, wal jallallt'añ muntha, jach'a marka Viacha, jall ukhama mantaski a las provincias, khitis uk lurixa, ajam, alcaldenaka ukwar aljantasipxi, concejalanaka, na siristwa jilatas waliki, ch'amanchasiskakinan, porque jiwasaw yapumpi, uywamp qamasiritan, janiw qhuyaminanakat irnaqiriktan, porque Viacha es más productivo, yatiptaw taqi mayni, entonces janiw uka taypiru mä minerías mantkaspati destrociri, ¿no ve? Contaminir jiwasaru umanakasa, uka suma uraqinakasa, jall ukamp arxat'añ muntha, hermana, past'ani wal, hermana. Waliki, jichhakuch aruskipt'añäni jilata Nicolás Aspe López, jupax uka kipkaraki purt'ani khaysa provincia Ingavi, municipio Jesús de Machaca tuqita. Jilata, jumankarakiw arunt'asiñäni, kuna amtawimpis uta, jumankiw jilata. Aski jayp'ukipan kullaka, jilatas. 20 provincia, ukhamaraki nueve departamentos. Sí, wali askiw aka amuyunak jaqukipt'aña. Yaqhipax janipï amuyt'asiñ purirktantix, porque janiw purt'anintak utjkiti, ni mistsunintak ciudadanos, yaqhip chiqanakanak norte La Paz uksankan utjkiti ukpachax. Thakinakax jan walikiti, awasirunakax purinti, janiw ukatxa yat'atañ visit'añjamäkiti mayni mayni oficinanakaru. Ukhamakipanxa waliki kullaka nanakas claro arst'ir jutapxta, a ver, sañäni, Camachot parlmaya phuqacht'awañ munta. Sí, Santa Cruzanxa utjiwa mä análisis uñakipt'apxiwa, ¿no? Qawqhanisa Camba originario. Qawqhanis, qawqhanirkis ukat juk'ampi mä juk'it clase alta mediar sariri. No, y clase uka croatanaka, españolnaka jakapki, ukanaka mä 5% kitaynay, ¿no? Entonces, ukanakakipanakax jichhax wal saratasipxi, nanakaw cruceñopta, federalismo lurapxaxsi, yaqha nación, yaqha nación Camba, jall ukham parlapxipanaka. Entonces, creo que Hermanas autoridades, a ver, aka nivel de 20 provincias, jiwasa amuyt'añasay, kunjatsa jupanakax dueño creasipxix. Janixay jupanakax ukan nasiripkitix, sino jupanakax jutapxi ukhama, historiat yatisi ukhama, mä k'ari jaqinaka, lunthat jaqinaka, kamsa tata curanaka jutawayxa, ukhamanakay jutapxataynax, ¿no? Entonces, ukataycha jupanakax hasta el mismo aceitero ukat wali sayantaskix, ¿no? Wal sayt'asix hasta cruceñokaspas como. Entonces, creo que hermanos kampanakampi, originarionakampi parlakipt'añaw may wakisi, may amuykipt'añäni, amuynak jaquykpañäni, ukaki maya tukuñäni, si jan amuynak jaquykipkañäni, jiwaskamax uñt'askañänixkama clase mayoritario, janikiw, ukhamakipan uñch'ukisiskañäni. Entonces, ukatakiw nanakas sawt'ari, wakicht'añaspa mä encuentro, mä tantacht'asiwi jaquykipt'añaspa. No simplemente akan, Bolivianaka, por ejemplo, Ecuador ukanaka, usanakampis parlakipt'añaspa, mä indígena con pueblo mayoritario. Janiw, jiwasax sit'antastanakar ukat, janiw p'arxtktänti, janq'ar mistusna uñakipt'asnaxa. Janiw p'arxtktänti, kunak uñakipt'akarktänti, kawkïris problemanakapax seguramente jiwasanakamaraki asunto problemanaka utjpachax. Entonces, ukanaka wali askispa ch'amacht'aña. Y nasti, a ver, sa uk'ampxa, claro, aka segunda vueltanxa, hermanas autoridades taqini ist'iri, radio ist'irinaka, chiq suma amuyt'añasapï, hasta chiq tutuj wal afilasix, tiwul jama wich'inxawq'i uksar aksar, hasta kara ukhat akhat naw yana, hasta naw lura. Phuqhayaw si, pero jiwasaxa, aka golpenak utjawayki 2019, uk'amp khurinakan utjawaykixa. Jiwaraway jilanaka, kullakanaka, wawanaka wakchkirasaway. Jupanakataki jiwasaxa, kullaka jilanaka, animal akhamakïtan, ¿no? Janjamaki kunatakis walktanti, ni kunataki. Uka vototakiki thaqi. Ukatakiki hasta suma, hasta hermana, hasta hermana, yanapt'ama, sas, jusq'usist qhipaxat nayraxat jusq'ustu, janiku, pasqi como jusq'uñax, sino. Yasta jiwasa amuyt'asxtan khitirus jaquñän, voto jiwasatxa depende, sapa maynaxa voto depositchix. Entonces creo que janiw uka jiwasa jusq'ayasiñar ukar puriñasakiti, chiqa mayak sarantañän, mayist'asiñäni, y seguramente janiw tutur mantayksnati, porque uka antecedentenakapax uñakipt'añaw, a ver, después del Banzer, kuns luraway tutukirawix. Ya ichax saraki, hasta federalismo, va, hasta Bolivia apañäni Santa Cruz, ukan, hasta nax yanapt'aw, si ukanaka, jumanaka ist'apta televisión, hermanos, taqi, a nivel de nueve departamentos nacional. A ver, ukhama jiwasarux parlix jupax comprometisi q'ara empresarionakaparux, pero jiwasanchix janiw uka arskitix. Entonces, ukatakiw sañaspa utja, inclusive walispa naycha mä debate político lurt'aña, a ver, amuy jaqukpañatak kunjamatsa jupanakax jiskt'añasaw juparux kunjatsa amte nación kampi yaqut'ayañataki. Qawqha qullqs jupax katuqaspach seguramente hasta Estados Unidos ukampi negociatapach hasta kunjamsa tata Gonis inas ukar qullq waxt'añchma akanak ukham lurt'at aksar makatanits. Ukhamanakay, ukay, uka jan walikitix, uka antecedente uñakipt'añapï, yaqhipax amtapxi, yaqhipax jan amtxapxit, ukhama nas aruskipt'apxarakta mä qawqha jilanakampi, amuy jaqukipt'apxta, a ver, kunjamaspas, kunanaks lurawapxi. Sí, kunak amuyt'asiñän, a nivel de 20 provincias, como nueve departamentos, sumar mayor sarantañäni. Sí, jiwasaxa mä jaqïtanwa. Jaqjamaxa dignidadani, honrani, janiw khitis difamkistaspati. Sapxiw va a ser, no, incluso cha yaqha gobiernotasinixa, a ver, autoridades mallku originarios mantapachata ciudadanos, way uñch'ukitak mukixtani, hasta ni aka sombrerani, quién será este indio, jiskistaspas ukham na amuyta. No, akurunaka na maqt'ta, y no simplemente. Nayas a nivel de 20 provincias saraqt'arakta, ukham sombreroni saraqta. Parece que jaqitak wal extraño ukhamaka, uñisitjamaka, maysar ukham jithiqtatjamakïtanu. Kullaka, ukat janiw nata uka gustituta, hermanas autoridades, porque jiwasax pampana nasiri, juyphina, chhijchhina, q'iwisiri, ch'uq suma manq't'asiri, entonces que, pues, orgullo, si aymarastan, jani indioktantix, sino aymar jaqjamaxa, aymaratanay, jani kuna campesinoktas ni kunas, ¿no? Entonces, ukampixa, aymar jaqjamaxa ch'amamp sarantañäni, fuerzampi, jani akax atipktan akanakaru siskani chiqumpixa, waynachar uchkistanitix, sino, jiwasax sarantaskakiñäni, kunatix amtäkix nayra, amtäwir puriri, p'iqist'asiñäni, maysayt'asiñäni jiwaskama, y ukasti Bolivia mark irpxaruñäni, chha 20 maraw siw, jupanakax wal, ta Evo, siw, wal, ta columnataway, Evo. Más bien janiw na color político, janiw na apalkat, Evot arxatkati. Sino más bien gracias, yuspagaraña jupar utjiw thakis de asfalto, porque nanaka untjaputakat viachat hasta Santiago de Machaca mä parte tukuta, ¿no? Qawqha tiempos nanakasa, más chikusa, naqawayta, usk'itat sarawayta, tataxamp jutawaptakam. Jornalaw sarnaqañir auto kuñanakamp, mukhunaqañ, ch'amaw sufriña utjaway. Pero más bien gracias al Evo chay hasta uka utjawayi, ukax corrupto, corrupto, sí. Sí, corrupto chix uñist'ayapxañpay, kunanakans qullq apsuwayi, sí, aka proyectonakax, a ver, pula kanchanakax kawkhans utjix, kawkir mark, Banzerampit utjaway, Víctor Hugompich utjaway, perdón, kunstax tata Víctor Paz Estenssorompich utjaway, jani, jiwasax uñjawayktanti proyectonak, Cha mä juk'it uñjawaytänay, cha ukay jiwasarakïnasa apaqañ munistux, entonces, na ukampikiw phuqhast'awayist kullaka, yuspin, yuspagara, hermanas autoridades. Waliki, yuspagaratätaw jilata Nicolás, uka kipkaraki jilata Gregorio purt'anitanakamatxa, yaslla qhuru purt'anipxarakit pachakixi kullakanant sarant'axaña.